Hello, Lola Biyay! Happy birthday! We thank God first kasi nakarating ka ng ganyang idara, no? And wish lang namin sa'yo ni Jammer is good health. Enjoy mo lang yung birthday mo. And God bless! Once again, happy birthday! Hello Lola Biyay, happy birthday sa imo. Ang wish po namin sa imo ni Kathleen na good health lang po lagi and more birthdays to come. And I miss you na po. Hi Lola Biyay, happy birthday! Miss you na po. Mwah. Hi Lola, happy birthday to you. Happy 79th birthday to you. Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo and then good health ka lang. Mahal na mahal ka namin Lola and I miss you Lola. Sana magkita pa tayo ulit. I love you. Hello po. Happy birthday Lola Maria. Wish ko po safe ka lang palagi at stay healthy lang po Lola. God bless Lola. Mahal na mahal po kita. Sasabi ko lang po sana makita na kita Lola. Thank you sa lahat Lola. I love you Lola. Happy birthday ulit. Happy 79th birthday, Lola Biyay. Ingat abi, Permi. Hi Lola Biyay, happy birthday! Ingat po kayo palagi. Love you, bye! Happy birthday, Lola. Ingat ka palagi. Love you po. Love you, Lola. Ano sabihin mo kay Lola? Okay, Luda! Love you. Babay ka na. Bye-bye. Bye! Kiss mo, kiss. Hello ma, happy birthday. Ang wish ko sa birthday mo, sana permi kang busog ng lawas, perming healthy, and sana permi kang masaya, and salamat sa pagpapangay sa oral daw sa kaligtasan ko. And then, sana ikaw man permi, papangay mo man sa diri mo na permi kang ligtas, iara mo na, may edad ka na. 79 ka na ma. Dapat sa balay ka na lang. Libang-libang na lang. Ayan, pero siya, paglulubi na mo. Pero may kang inabuting gabi na. Kaya, siyempre, kaligtasan bilang gurang. Sa balay na lang. And, dapat pero may kang healthy, masaya. And masaya ako dahil makusog ka hanggang niyan. Salamat sa lahat ma. Happy birthday. Love you.